To makawinan lantur lantas beli meriki. Kecunduk raris tadi. Nah. Ampura titiang beli Hyang Putran Jaya. Dadosné minakadi ingon-ingoné watek sato puniki wantah bén singgih paduka beli. Sing ja lén tuah beli ané ngelah. Gumantiné gumanti mabuaka mata mriki ka jagat Batur mangda ngusak-asik minakadi ngrugada nguug minakadi popon-popon titiang. Adi Déwi Ranu. Sing kéto buka Ratu Déwané. Beli sing ada nglébang mai ingon-ingon beliné. Beli nak ngedut. Mapan ingon-ingon beliné kelah mati. Yén indiké punika sekala kanten minakadi watek satoné, watek ingon-ingon duéné. Masmi minakadi kawéntenan, minakadi pabianan giri muang suwir tetandur né wénten niki jagat Batur, mawinan titiang nenten misi salah kén titiang, titiang patut pidana. Kéngkén. Sangkané ingon-ingon jang nelahan entek-entek adiné dini. Idep déwa kéngkén. Sato, kambing, sampi, tuah entek-entekang dondonang mula amah. Patut itu wénten. Ya, nak sing lautah. Apang déwa uning. Luir genit tinibaning minyak kebramantian. Nih, duduk. Sampi, kebo, kambing, ingon-ingoné mula tuah, minakadi pepayon, dondon, amah-amahé. Saja. Kéwala yén sakadi titiang madué ingon-ingon, patut titiang angon, mari tetes sané cén patut kateda, sané cén patut nénten kateda. Pangda gelah nak lén ulah laku. Pangda gelah upon-upon pisaga kebastu. Né patut kamertan manusa, né patut anggo olih manusa. Duh, ketadah dening. Dadi, pelih-pelih kang déwa. Man, yén déwa ngelah sayang kapin entek-entek déwa kéto. Dan sengkar nak dumun. Pagang ya. Yén pilih-pilih sakadi mangkin minakadi titiang, panjak niki sing batur, asapunapi antuk titiang. Minakadi ngemit kawéntenan kasrean, minakadi kawéntenan jagat Batur. Yén wénten minakadi durat maka bani ngrugada titiang pinaka tadah rikala bayu. Tuh. Adi Déwi Ranu. Kéngkén, kéngkén. I déwa pinaka penadah. Saja buka raos pinusan. Adi nu sayang kapin entek-entek déwané. Yén kéné, sing du ngawareng adané déwa. Mamegat manyama ajak beli. Nu sayang entek-entekan déwané. Yadiastun marupa entek-entekang kéwanten punika satmaka sampun nyaman titiang, satmaka sampun atman titiang. Mawinan minakadi asapunapi panadosné titiang nénten makiring, sapunapi pikayun duéné. Bodo adi yén kéto saya lawetang. Wetan akhiré jalan dini mateng yuda. Wah, yén mangkana ditiné sapisanan juga. Pada temungaken kanang kawisayan, ketemungaken kanang kawisayan. Jani ngadu wisésan lo. Nyén ja paling sakti ya. Pelin apa adéné? Aku yang Putra Jaya larena pintonaken kanang kawisayan sira pada. Jani nih. Pada pitona kena. Kena, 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 kena. Tapi niki, tapi niki, makan, makan niki. Sira niki tedun. Sira, sira. Ada yang menari. Sama sira niki tedun. Déwa Ratu beli génjong, génjong. Mengkejaran gumi. Kadenak nyén ané ngawé yak. Tukaning teka nyama tukaran jajak mesiat. Semeton itu yang merepat. Becikang, becikang Ratu. Om Awighnamastu Tadastu. Pangaksaman ingsun ri Paduka Hyang Bapa. Kéwala kasambuakena nanak inganika Hyang Déwi Danu angaturaken sembah pangubakti ring jenengan. Pamulih tarimanan sembah tenaga. Tarimanan sembah tejuga. Nunas lugra. Om Swasti. Baik, Ratu. Astu. Aksi sembah pangubaktin titiang, Ratu. Ratu. Nggih, titiang. Iya. Wong sing bakti anggon sekedar formalitas. Diarep nak ajak liu, diarep ira rama. Ngenah misi salib, ngenah misi ngaturang parama suksma. Sayuwakti. Kéwala nang telek. Dikini-kini dija sesanggan I Déwa Mesayang tapi ngaji. Sing ada tongos Déwa nilakar ngemilikan ati ngajak pada. Duka itu tuh. Duka. Merasa pocol, merasa pocol bapa pinaka Hyang Geni Jaya. Ampura Hyang Ratu, titiang. Halo, Jod, majapuran merasa pelih, idih, pelih. Déwa, bukan ngaji ngajak dada, idih. Ngiring I Déwa masemeton. Kanti wit déwané sajak dadua tinggal uling aji abesik wit I Déwané. Jani mara déwa dadi dadua. Marasa kén déwa pada-pada ngwawa gumi. Déwa ngisi gumi di wewidangan karang. Kéto masih cening Déwi Danu ngisi gumi di wewidangan Batur. Marasa déwa kén pada-pada ngisi gumi. Pesu ego déwa. Apa sanget kalangon déwa pecah menyapul. Nang inget-inget. Yén kéné modél déwa dadi pemimpin dong itu. Pang déwa nawang bacakan pemimpiné ada dadua, ada madan Prabu, ada madan Parabu. Parabu, para ngaran ngeduk bu madan bumi. Yén déwa dadi pemimpin egois si déwa, selalu membela pembenaran secara pribadi. Egois sing nanang déwa dadi pemimpin. Kéwala yén déwa dadi pemimpin, pang nyidang I Déwa dadi parabu, parab madan adan, bu madan bumi. Pang nyidang I Déwa nunggalan kénkén sangkan wit-witing déwané abesik ada sik ukudan ajiné né ané anu pangaji. Putri Déwa. Kénkén wiwilang wicarané ngidang awinang rugina kadurmanggalan jagat buka jani. Singgih Paduka Betara. Kéwanten ampura, ampura titiang antuk kakuasa, antuk brahman tiang, mawinan minakadi metu rebat titiang kelawan Ida I Ratu. Nénten wénten tios bantang rebaté gumanti sangkaning minakadi wateking sato ingon-ingon iblis rika ring Tolangkir, masmi saluiring pepayon sané ngemetan urip titiang riki ring jagat. Rasan déwané di pepayon. Déwa ngajak dadua pada mabéla. Déwa mélanin buat beburonan déwané. Cening Déwi Danu mélanin pepayon anu. Inggih, sawitnyang titiang rumasa duaning pepayon punika wantah kayun satmaka widi ring awak sariran titiang sané prasida pinaka pekayun. Wéh. Kira-kira. Ya, ya. Tumbén jani dewek panaké masaut. Napi? Wikan, wikan Ida Yana ring dija. Ratu Aji, tiang nak ngrebutin ané madan Widi. Nggih. Héi, cening Déwi Danu, Déwa. Aji matakon kapining Déwa. Widi, Widi ané kén parebutin Déwa. Widi ané kén pagarangin Déwa. Widi ané ngardi jagaté, ané ngaé Déwa maurip, garangin Déwa, apa Widi ané kagaé bagi manusa? Ada Widi ané ngaé jagaté. Ada Widi ulian pagaén manusa. Ané kén sanget pagarangin Déwa. Nanging ingetang, di guminé ada sing hak milik, makejang hak guna pakai. Ingetang ragané masemeton ngajak dadua. Duh, ulian magarangin Widi kanti Déwa belah manyama. Duh, kanti magarangin Widi Déwa belah guminé diolah. Aji nitih tapi ini Déwa ngajak dadua. Cening Déwi Danu. Déwa. Kadi manggalan jagaté buka janggi apa ané ngranang? Ratu. Yan kapinaning dados puniki sané pabuat pungsur titiang ring singgih Paduka Betara Aji. Napi samawinan wénten kadi asapuniki, minakadi gering agungé sakadi mangkin yan. Sangkaning kroda, sangkaning duka Ida Betara Hyang Baruna. Apa ané mawinan Ida Betara Hyang Baruna duka? Napi sané Pisané ngawinang? Sangkaning pelih I Déwané ngajak dadua. Cening Déwi Danu ngamatiang wateking paburoné makejang. Ento déwa ditu ada ditu kadé. Mawastu pengit pon tukadé. Oh, tukad. Kasuwén-suwén awinan ada madan tukad malangit. Oh, kéto dikerasem. Tukad. Aduh, manggalan lantasan jagaté apa ané ngranang. Kamranan sap-sap mrana. Napi sané ngawinang? Sing ada lén ulian bangkain bangkén wateking satoné pang I Déwa Nawang ini. Makejang sarwa mamurti. Pamurtian wangkén kanang sato. Bangkén, bangkén sato. Nggih, bangkané aning Tuhan Déwa di tukadé. Ayo mamurti matengahan canang api noropuine. Digeni dah. Nawang ané madan canang api. Pi punika. Bilang sareng sami. Ané madan canang api, uleg ané cenik ané ngamah émong-émong padi. Mawastu i petani sing nyidang mupon-muponan banyak déwané ngajak makejang. Angsang ikanak wangkéning sato matengahan canang aus. Uleg api. Canang aus. Canang aus. Ané madan canang aus. Icén punika. Canang aus ngaran ikanang mrana. Mrana yén cara jani madan hama. Hama penyakit. Naka ikanang wangkéning sato. Kukun, kukun, kukun. Kukun, kukun bangkéné matengahan gehep juga sira. Tapi kebaos gehep. Gehep juga kang kinarani mrana. Di mrana. Sang Déwa Nawang. Untat ikanang wangkéning sato. Kayang, kayang. Ikut. Ikut. Sarwa beburoné matengahan tikus puasira. Bulu ikanang sato wangkéning. Bulun, bulun. Matengahan noro cuwiné iyaya balang sangit. Bulun, bulun bangkan anu tubuh dadi walang sangit kecari. Sarman ikanang wangkéning sato. Sarman punika. Kulit bangkéné. Matengahan puasira noro tuwiné kubal noro tuwiné. Nawang kubal. Napi punika kubal? Dadi wereng putih. Walang sangit, wereng putih. Ya, irung ikanang wangkén sato. Cunguh bangkén sato. Matengahan walang simpek noro tuwiné. Walang simpek. Wi, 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 ikanang wangkén sato, nawang ané madan riwih. Nah, napi, napi? Peluh bangké, yén bangké sing ada mapeluh, banjeh bangké. Banjeh bangkéné makejang dadi tasik. Apané madan tasik? Napi kebaos tasik? Sing ada lén dadi damuh lengis Pang Déwa Nawang. Awinan terak guminé sing nyidang mupa-muponan banyak I Déwa makejang. Sap-sap pada kemper. Niki, niki sané makawinan. Ratu singgih Betara Aji. Mana bagia titiang natak sel. Yén asapunika mageng minakadi iwang titiang kelawan iraga, napi sané patut titiang pinaka panepuh raga? Lawang mono pakaian sira papa. Sing ada lén senun iragané idup pelih suba biasa. Ni mula kami arep pangaji ngajak dadua uling i déwa. Pangidang kanti déwa madungkas manyama. Kéwala pang sing kanti miyegan. Sawiréh di sajeroning tungkas ditu déwa nawang beneh kalawaning pelih. Bin pidan ja manusané nawang beneh kalawaning pelih. Déwasa juga rikang manusa. Iki kamaos déwasa. Ning sawiréh suba murti dukan Ida Betara Baruna. Jalané jani nunas ica sawiréh nedeng purnamaning tanem. Jalan dabdaban nangluk meranané. Nunas iwang katekeng ngadakang pangabénan bikul. Pang sida mopon-mopon nang wateking ibu tanini sing pengajak. Oh, inggih Ratu Betara Aji, yén kadi sapunika titah sabeh sampapawecana duwé, wangiang titiang ngiring kémaon mangda polih titiang matur-atur. Nah, ampura, ampura titiang. Né jani arepang aji kaping duwé. Pelih iraga masemeton ingetang dasar iragané tunggal witing absik. Yadiastun jani pada-pada ngapong jagat jalan tekekan panyamané bintang sejati. Né jani acepang aji kepesan déwa ngarangang widi pagaén manusa. Ada kadi ampura yang sajati tiang. Lahina tamtama kada punang suwija karya punang luk marana. Wapan sampun nemu gelah ikanang purnamaning tanem doro. Ngiring-ngiring daftar. Inggih Ratu Betara Aji. Wangiang titiang kelawan minakadi para réncang duwé mapidadap indik sadaging upacara muang piranti upakara. Yan tuning mangkana sadira-sadira pagijananap bapan tobe paraya mastawa punang suwija karya. Inggih, singgih Pranda Aji durus, durus ngadeg iriki. Durusan, Ratu, durusan. Ayo, sok, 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 punang suwija karya. Dini pertemahan dewa ya punang suwija karya, ayo pertemahan putri. Sok, sok. Oli wau makana paramanira Hyang Geni Jaya. Wiparaya ngastawa cekap ira Hyang Parudodin. Wah, ulun Hyang Hyang di Parudodin. Aduh, Betara. Betara Baruna. Kéwala kasamatan manusan Paduka Betara ngastawa Hyang Hyang Paduka Betara. Pinakin nawakan puniki titiang. Aksamang, aksamang. Suwita warna. Nero raja. Naga Surya Putih Lokem. Sarwa Sakti Grama Weda Mantra Sidi. Sarwa busana. Darah putih dari Betara. Ayo. Durus lebur-lebur sekarang.